Kau mungkin akan atau bahkan sedang membenciku. Itu masuk akal, karena aku memang terlalu memburumu. Memburu senyumanmu yang diliputi gairah bunga lili, rambutmu yang amat egois, hidungmu yang serupa mimpi. Silakan rampas semua kosakata di otakku dan sumpal mulutku yang cerewet ini. Aku hanya tak akan berhenti mengagumimu dan mengagumi caramu menjelma harta karunku. Kalau kau membenciku dan kebencianmu jatuh ke sungai, ria air sungai akan menjadi lebih gembira, atau mungkin lebih malang dari lelaki dalam sajak. Aku bisa saja menulis puisi paling sedih malam ini. Oh, gadis yang berdiam di setiap arah, sungguh pun semua mulut pandai berdusta layaknya mulutku. Andai kau berani bertanya, apakah kau mengagumiku? Andai tak satupun mata lelaki mampu menampungmu, terus saja kau benci aku dan kelak kau akan berduka lantaran menolak sejuta nafas yang ingin kulimpahkan. Sejuta bintang yang siap menjaga malam-malam, sejuta pundak untuk air matamu yang bakal tumpah. Terus saja kau benci aku hingga tak ada lagi harapanku, kecuali mengekalkanmu dalam barisan panjang puisi dan dunia yang kau tampik. Namun tak bisa ini akan hancur bila bahkan satu huruf dari namamu menolak untuk